Sao là quá trình cả mà ba quá trình cả mà ba Em có cầm spawn là xin ngang lắng lắm rồi. Ôi dưa lưu xin ngang lắm kìa. Em đi phát tăng lại kìa sàn. Ông về lưu được tóc không? Xong. Thấy biết gặp hả sàn? Ủa? Có cái gì? Lờ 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 lờ. Lờ lờ. Chí chí. Chí chí. Sàn. Sàn. Về. Khá bắc về. Ở trong xung bà. Yo, te tuve, te tuve. Yo, ¿qué la hacen? Claro, ve, no di Paul. Luri, Luri, Luri. ¿Cuál fue? Di, ¿qué era porque? ¿Cuál absurdo es Paul? Ve, ¿qué la hacen? ¿Qué fue el manero? ¿Qué es Paul? ¿Pinta mano? ¿Tenemos un basan? ¿Qué para qué es eso? ¿En bun? Chumanyo. San. Tini moon. Yo, yo. Yo. Era. Naku san. San. Declare. Mat, mat, me bon. San. Oi, lang san. Bu. Mi blaku si. Ilang pool. Yo la. ¿Te cuál pa? ¿Cuál mani son? ¿De mani yo? ¿Ya bun? ¿Qué ni mucho más? ¿Yo? ¿Y lang salu silang?